ʻOia mau, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou. ʻOia mau, tei niʻa tātou i te reni o te reo o te tiʻaturiraʻa. Te reni o tei mātauhia e tātou i te faʻaroʻo mai i terā, i te mau mahana atoʻa, i te mau ʻāvaʻe atoʻa, e tau matahiti teie nei, ʻua mātau tātou mai te peu ē tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou, tei niʻa mau ā ʻoutou i niʻa i te reni o te reo o te tiʻaturiraʻa, e haʻapuroro atu nei i te parau nā te Atua, i te taime tā tātou i faʻataʻa, nō te tuatāpapa i tāna parau, ʻo tā tātou e parau nei ē, te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E ʻoaʻoa rahi tātou i te haʻamāuruururaʻa i tō tātou Atua, hōroʻa mai i te aho maitaʻi, ʻia nehenehe ā tātou ʻia fānaʻo i te ora nō teie noa taime, nō te mea, e au ia tātou i ora terā mahana i muri mai i terā mahana. Hoi, ʻia ora na e te taeaʻe Anselme, te ʻāmuiraʻa mai i teie poʻipoʻi. ʻOia mau, ʻia ora na taeaʻe Philippe, māuruuru te fārereiraʻa, e nō te Atua tātou e fārerei ai, e nō tāna ra parau ʻia faʻaʻitehia. Nō reira, ʻia ora na atoʻa te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau reni haʻapurororaʻa, e hinaʻaro atoʻa nei te manaʻo e faʻatae te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa te mau hoa, e mau taeaʻe mau tuahine e faʻaroʻo mai ra, terā vāhi, terā vāhi, ʻati i te ʻāʻai Pōrīnetia nei, e ʻia maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i roto i teie hora nei. E tē haʻamanaʻo atoʻa ra māua, taeaʻe Philippe, tē vai atoʻa nei te tahi pae o ʻoutou i rāpae mai i Pōrīnetia nei, i te hau metua nei, te tahi atu mau fenua, e tē faʻatae atoʻa mai ra ʻoutou, tō ʻoutou manaʻo, nō reira, e ʻite ra māua, tē vai atoʻa nei ʻoutou i rāpae mai i Pōrīnetia, ʻia ora na, ʻāmui ia tātou i te aroha o te Atua i roto i teie hora nei. Māuruuru. ʻOia mau, terā, ʻua faʻataehia atu te parau o te aroha. E tē ʻoaʻoa nei ia tātou i te tuatāpaparaʻa i tāna parau, nō reira, mai te peu e, mai tei mātauhia, e manaʻo tō ʻoutou nō te faʻatae mai, tā tātou nūmera, 40 45 59 60. Mai te peu rā e rāveʻa tā ʻoutou, nō te ʻāfaʻi mai tā ʻoutou mau parau, nā roto i te rāveʻa o te natirara, ʻua ʻite ia tātou ē, tē vai ra te faʻanahoraʻa nō te Facebook, YouTube, pāpaʻi roa mai i te reni o te reo o te tiʻaturiraʻa, e te faʻatereraʻa CMA, e vai nei i Pōrīnetia nei, i Tahiti nei. Nō reira, ʻaita tātou e haʻamārirau roa, e haʻamata tātou i tā tātou faʻanahoraʻa, piʻo noa mai tō tātou upoʻo i raro, nō te mea e faʻaoti au i te pure nō tātou. ʻOia mau tō mātou Atua mana hope i teie poʻipoʻi, i teie hepetoma ʻāpī tā ʻoe i hōroʻa mai. Tē ʻoaʻoa nei mātou i te ʻāmuiraʻa i raro aʻe i te arataʻiraʻa o te mana o tō ʻoe Vārua. Nō te mea ʻua ʻite mātou ē, e parau faufaʻa ʻore anaʻe tā mātou, tei iā ʻoe anaʻe rā te mana, nō te mea tā ʻoe parau. Nā te reira e tauturu ia mātou i roto i tō mātou oraraʻa, nā tā ʻoe parau e faʻaʻāpī i tō mātou feruriraʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia arataʻihia, ʻia mauhia e te mana o te Vārua. Nō reira tauturu mai, tauturu mai te taeaʻe Anselme, mai iāʻu iho nei, tae noa atu i te taeaʻe Mauna, e te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei, terā ʻutuāfare, terā ʻutuāfare, tē haʻamanaʻo nei mātou atoʻa i te feiā tei roto i te fare utuuturaʻa maʻi, e te autā ra i niʻa i tō rātou mau roʻi, te Atua, nā ʻoe e tauturu ia rātou, ʻia ʻite rātou, e ʻia faʻaroʻo atoʻa mai rātou i te parau. E te feiā atoʻa tei roto i te ʻati, nā ʻoe e tauturu e pārahi, e ʻia ʻite rātou i tō ʻoe maitaʻi, mai iā ʻoe i riro noa nei i terā mahana, i terā mahana. Tā mātou teie pure, fāriʻi mai, e faʻaʻore mai i te rahiraʻa o tā mātou hara. Tāparu atu ai mātou i te pure i roto i te iʻoa mana o tō mātou Faʻaora Ietu Metia e vave nei e te hoʻi mai. ʻĀmene. ʻĀmene. Tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati, tei roto tātou i te parau nō te aroha, nō te here aroha o te Atua, e nō te parau-tiʻa nāna. E tē nuʻu noa ra tātou i te ʻina, teie hepetoma, tei niʻa tātou i te pae o tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati. E i teie hepetoma e maʻiri aʻe nei, te taeaʻe Anselme, ʻua tuatāpapa mai na tātou i te tahi tumu parau faufaʻa roa, ʻoia hoʻi, terā Atua here pūai, passionné, e ʻanaʻanatae te Atua, nō te mea terā tōna huru, e Atua here. ʻAita noa rā te Atua e faʻaea noa i niʻa i tōna huru, ʻua hinaʻaro atoʻa rā te Atua e pāhono, compatir, ʻoia hoʻi, e haere mai e turu, e aroha i te taʻata, nō te mea, tei roto tātou, nō te hara, i ʻere ai tātou i te pārahi tāmau i roto i te Atua. E aha te tahi manaʻo nō te faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati faufaʻa roa i teie hepetoma i topa aʻe nei? ʻOia mau, ʻoia mau, te taeaʻe Philippe, e te manaʻo rahi atoʻa tā ʻoe i tāpeʻa mai nō te hepetoma e maʻiri aʻe nei, e niʻa hoʻi i terā tumu parau, te hōʻē Atua, tei ʻī i te here, te here pūai ʻūʻana tōna, e tei ʻī atoʻa ra te aroha. E riro paʻi tātou hiʻo ē, mea taʻa ʻē paʻi te here, mea taʻa ʻē te aroha, hōʻē ā rāua tupuraʻa, e tē vai ra te tahi faito o te here, te Atua ia tātou nei, mai te here atoʻa hoʻi, mai ia tātou atoʻa te taʻata nei, tē vai ra te tahi mau hoa, mea here roa nā tātou, mea ʻanaʻanatae tātou. E te parau nō te aroha, e haere roa atu ʻōna te tahi faito i mua atu ā, hōhonu atu ā, E riro paha te taeaʻe, te taʻata tupu, ʻaore rā tō tātou mau fētiʻi ānei, ʻia topa na i roto i te fifi, roto i te mau hepoheporaʻa, e faʻatae roa atoʻa paʻi te aroha, te parau nō te tautururaʻa. Nō te raveraʻa i te tahi faʻanahoraʻa, nō te haʻamaitaʻi mai, nō te tauturu, ʻia tiʻa faʻahou mai te tino nei. Teie nei, e ui paha ia tātou, e nehenehe atoʻa paha ia tātou e ui, e aha paʻi te tātararaʻa, te tahi hiʻoraʻa, nehenehe paʻi tātou ʻia hiroʻa maitaʻi paʻi te parau nō te aroha o te Atua. E teie hepetoma maʻiri aʻe nei, tē manaʻo nei vau terā ʻīrava tāmau, ʻīrava tumu i hōroʻahia mai, te tahi terā hiʻoraʻa, te tahi parabole, nehenehe parau, tā te Pīpīria i hōroʻa mai nō tātou. Terā ia roto i te Isaia, pene 49, e te ʻīrava 15. E parau ia nō te hōʻē metua vahine. Tē nā ʻō ra, e moʻe ānei te ʻaiū i te metua vahine mau iho, e ʻaita atu ra i ʻite i te aroha i te tamaiti o tāna iho, o tōna iho ʻōpū, e moʻe ā ia iāna, eʻita rā ʻoe e moʻehia iāʻu. Teie nei, te hiʻoraʻa paʻi tā te Pīpīria te manaʻo, te parau ia nō te hōʻē metua vahine. E manaʻo nei vau, taeaʻe Philip, tō ʻutuāfare, tō māmī, tō hoa, ʻua ʻite paha tāua te huru paʻi te metua vahine, i hōʻē tōna here, tāna haʻapaʻo, atuaturaʻa, upururaʻa i te ʻaiū, hau ai tā tāua. Tāua, mau metua tāne. Pāpū maitaʻi. Nō te mea, te metua vahine, te taime ʻōna i tō mai i te ʻaiū, i roto rā i te vairaʻa tamariʻi, tē ʻite ra ʻōna, e mai te reira mai te taime haʻamata te hotu, tōna ʻatiraʻa, tāna pāpūraʻa e te ʻaiū e tae mai. Te Atua atoʻa, ʻua here atoʻa ia ia tātou i roto i te reira faito. E roto terā iva ʻāvaʻe, te tiʻaraʻa mau, mau metua vahine, roto paʻi nātura ʻāfaro, e iva ʻāvaʻe, e amo ʻōna, ʻōna tē ʻite maitaʻi te teimaha, te tauihaʻa paʻi o te ʻaiū, ʻaita tāua e fārerei ra te reira. Mai terā metua vahine, ʻua haere mai terā hepetoma, terā ʻāvaʻe i muri mai, e tae mai i te mea fānauhia, mai te mea ra, ʻaita atu mea hohonu e vai ra i roto i tōna ʻāʻau, mai roto mai i te ʻōpū metua vahine, tōna here tāʻatiraʻa i niʻa iho i te ʻaiū nei. E tā te Pīpīria e hōroʻa mai, te reira paʻi ia te hōhoʻa, te parau, te faʻahōhoʻa ia nō te here, te aroha o te Atua. E te parau ra rā paʻi te ʻīrava ē, e moʻe ānei te ʻaiū i te metua vahine? ʻAita atu i aroha i te tamaiti o tāna iho ʻōpū. Parau mau, taeaʻe Philip, roto i te oraraʻa o te taʻata nei, te tahi taime, tē taupupū ra te tahi mau metua vahine, ʻua tupu te tahi mau fifi, ʻaita tāua e haere tuatāpapa i te reira. E mai te mea ra, ʻaita paʻi i ʻite maitaʻihia te reira. E te vāhi faufaʻa rahi ra, i muri mai te pae hopeʻa o te ʻīrava, nā ʻō ra, e nehenehe e moʻehia te metua vahine i te pae tino nei. Nō te aha rā te reira te tupuraʻa? Nā te aha rā te reira mau haʻaturoriraʻa manaʻo i roto i te mau metua i fifi ai? Te parau ra rā ē, e moʻe ā ia i te metua vahine, eʻita rā ʻoe e moʻehia iāʻu. E nō reira, i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, te parau pāpū atoʻa ra mātou, i roto i te tātararaʻa, te paʻi manaʻo ē, eʻita rā ʻoe. Teie nei, ʻia atu ā rahi ra taʻata tātou i te fenua, i te paraneta nei, terā taʻata tātaʻitahi, ʻaita ʻōna e moʻehia i te Atua, tē haʻapaʻo mai nei te Atua, mai terā metua vahine e haʻapaʻo i tāna tama. Nō reira, e aroha rahi tō te Atua ia tātou, e tae roa mai i teie mahana. E ʻō nei paʻi tātou teie parau. Te tahi taime parau tātou, nō ʻĪteraʻera teie parau. Nō ʻĪteraʻera, nūnaʻa ʻāti Iuta. Mea, i roto rā e parau nā te Atua, ʻua ō atoʻa tātou, roto i te parau tohu, e te pae tātou haʻiti, ʻApotarupo pene 14 i te ʻīrava 6, te parauhia te ʻevaneria faʻataehia nō te mau nūnaʻa atoʻa, te mau fenua atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa. I roto i te reira faʻanahoraʻa ra, tātou atoʻa e nūnaʻa māʻohi nei, nūnaʻa taʻata Tahiti. Terā Atua poiete ʻo Iehova, tē haʻapaʻo atoʻa mai ra ʻōna ia tātou tātaʻitahi. E te manaʻo atoʻa tā te haʻapiʻiraʻa Tāpati i hōroʻa mai i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, terā here, terā aroha o te Atua, mai terā ia metua vahine, mai roto mai ia te ʻōpū, vairaʻa tamariʻi, mai roto mai te ʻāʻau. Te faito o te here o terā metua vahine, hau atu ā tō te Atua. Te parau ra, e moʻehia ā paʻi te metua vahine i te fenua nei, mea ʻāreʻa rā te Atua, ʻaita e moʻehia. E haʻapaʻo mai nei te Atua ia tātou. E te tahi atoʻa faʻaʻiteraʻa, tā te Pīpīria, tā te haʻapiʻiraʻa Tāpati i hōroʻa mai, te haereraʻa mai Ietu, nō te faʻatupuraʻa ia i terā aroha i tō te Atua. Ioane pene 3 ʻīrava 16, nō te aroha te Atua i faʻatae roa mai tāna tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa ra te ora mure ʻore. Teie nei, i roto ia Ietu Metia, te tahi ia faʻaʻiteraʻa rahi roa, tā te mana poiete, te Atua ra ʻo Iehova, e faʻatae mai nei ia tātou te taʻata nei. Nō te ʻāti Iuta paha, e parau paha tātou nō te ʻāti Iuta. pāpaʻihia i te mau pāpaʻiraʻa moʻa. Mea, ʻua ō atoʻa rā tātou i roto i te Haʻamāuruuru ia tātou i te Atua i te reira fānaʻo. Haʻamaitaʻi tātou i te Atua. E te mea terā ʻīrava i roto i te Taratia pene 3 ʻīrava 29, nā ʻō ra, e nō te Mesia ʻoutou ra. E huaʻai ia nō, e feiā ʻaiʻa ia. Au i te parau tohi hōroʻahia mai ra. Nō reira, ʻua ō atoʻa rā tātou i roto i teie parau, teie faufaʻa o te pāpaʻiraʻa moʻa. Nā roto ia Ietu Mesia, ʻia fāriʻi tātou ia Ietu. Ia Ietu Mesia. Nō te mea, ʻo Ietu Mesia, Ioane pene 3 16, te rāveʻa ia tā te Atua i faʻaʻite mai. ʻEiaha noa tōna here, te haʻapaʻoraʻa mai ia tātou, faʻataʻa-maʻa-raʻa ia tātou terā mahana, terā mahana. Te aroha atoʻa rā. E te parau nō te aroha, roto terā Ioane pene 3 16. ʻIa ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo ra, ʻia roaʻa rā te ora. ʻEiaha te oraraʻa i te fenua noa nei, terā oraraʻa mure ʻore, nō a muri atu. Tā te Pīpīria e fafau mai, nō te mau taʻata atoʻa e fāriʻi ia Ietu. Hau atu e faʻahiahia ra, taeaʻe Philip, mau maitaʻi o te Atua. Nō reira, te here o te Atua, tē haʻapaʻo mai nei ʻōna ia tātou i te mau mahana tātaʻitahi. Tā tātou maʻa e ʻamu ra. E tumu ʻuru ānei, e haʻari ānei, e mau maʻa tō tā tātou e ʻamu ra. Nā vai, e ʻere nā te ʻaivānaʻa. E ʻere nā te mau hea tuatāpapa nei, e terā mea, terā mea, e maʻa bio, e haere atu, terā bio, nā te Atua i hōroʻa mai, tei ia tātou rā te ʻatuʻaturaʻa, te faʻanahoraʻa, te here ia o te Atua. Tāʻu paʻi e faʻahoʻi ra, mai te aroha ra o te Atua, roto ia ia Ietu Mesia, tē haere roa mai, ʻua pohe, nō ʻoe, nōʻu, nō tātou pāʻatoʻa, tē fāriʻi iāna ra, e roaʻa ia te ora mure ʻore. Te haru ra vau i terā manaʻo tō ʻoe, Anselme, terā paʻi, e ʻere paʻi nā te mau ʻaivānaʻa, tē rave nei te taʻata, tē faʻahaʻamanaʻo nei te taʻata i te mau faʻanahoraʻa tā rātou e rave nei, rahi rā te taime haʻamoʻehia ia rātou i te faʻahaʻamanaʻo i te mahana tā te Atua i faʻaau iho i te tāpati, i te fāriuraʻa i te Atua ra. ʻUa iti roa te taʻata e fāriu nei i te Atua ra i te mahana tāpati. Ia, pita e parau ra, mai te mea, ʻua rahi aʻe te taʻata nei, haʻamāuruuru i te faʻahiahia te mau rāveʻa, te mau mauhaʻa a te taʻata nei. ʻAivānaʻa nei, noa atu ā ʻoe i te taʻata, e taʻata noa rā te reira. Mea, te tahi ora, terā paʻi haʻari. Hōʻē ʻōpaʻa tā ʻoe e tuʻu atu i roto i te repo, ʻia hotu mai ʻōna, matahiti, matahiti, e hia mai ʻōpaʻa tāna e faʻatāmāʻa. ʻAita te ʻaivānaʻa, hōʻē ʻohipa noa i roto. Nō roto mai te repo fenua, e te reira, hōroʻa mai te Atua te mana, te tupuraʻa, ʻia nehenehe te reira e faʻatāmāʻa ia tātou, te here ia o te Atua, te paʻi e faʻahoʻi ra, tē ʻatuʻatu mai nei, tē haʻapaʻo mai nei te Atua ia tātou, tei ia tātou atoʻa rā te faʻaroʻo, te auraroraʻa, te faʻanahoraʻa, te arataʻiraʻa parau nā te Atua, mai te aroha ra o te Atua, ʻia au paʻi i terā upoʻo parau, te here e te aroha o te Atua, ʻua hōroʻa roa mai te Atua i tāna tamaiti fānau tahi. Ietu Mesia, e Atua ʻoia. Ietu Mesia Atua, i vai na te roto i mātāmua ra. Te Atua ra hoʻi te roto, te Atua iho hoʻi te roto. E aha atu ā tā tātou, e tātou tāmata nei, e faʻataʻa, e terā, faʻatītīʻa terā, fākata, nā tātou paʻi e faʻanaho mai te huru o te Atua. ʻUa hōroʻa mai te Atua nā tātou, fāriʻi noa tā tātou, auraro noa, mā te faʻaroʻo i roto ia Ietu Mesia. Haʻamaitaʻihia te Atua. Nō te Atua tō tātou ora, e hinaʻaro mai nei te Atua, te ora mure ʻore, nō ʻoe, nōʻu, nō tātou pāʻatoʻa. Nā roto rā i te faʻaroʻo, nā roto i te auraroraʻa i tāna parau. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, faʻahaʻamanaʻoraʻa mai tā tātou tumu parau i te hepetoma aʻe nei, i topa aʻe nei, e tumu parau faufaʻa roa, e hou tāua e haru mai ai i tā tātou haʻapiʻiraʻa, tā tātou tumu parau nō te hepetoma. Faʻahaʻamanaʻo riʻi noa mai tātou i terā hōʻē tuhaʻa i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻoia hoʻi te parau nō te manaʻonaʻoraʻa o te Atua. Nā roto i te reo farāni, la jalousie de Dieu, un Dieu jaloux. Nō te mea, e ʻitehia nei te pohe, nō te mea, e ʻere te reira te taʻo pāpū, te pohe, terā rā, parau e manaʻonaʻo. ʻIte paʻi te Atua, faʻaea nō tōna here, nō tōna aupuru ia tātou, e ʻua terā tāna manaʻonaʻoraʻa i te faʻaherehereraʻa i te mau taʻata atoʻa o tei faʻaroʻo iāna. ʻOia, ʻoia, māuruuru taeaʻe Philip, i niʻa paʻi te parau nei terā jalousie, i roto i te ʻīrava Tahiti, tātara, e Atua hiʻopoʻa te Atua. ʻIa au paʻi terā parau hiʻopoʻa ra. Fākata mai te haʻapiʻiraʻa tāpati atoʻa ra, mea ʻē paʻi jalousie o te taʻata. Mea ʻē. Tā tātou paʻi e parau ra e pohe. Pohe, ʻaita te reira taʻo roto i te Pīpīria. E pohe, e roto rā i te reo tīpē, roto i te reo farāni, tē vai ra paʻi terā parau jalousie. Terā rā, mea ʻē terā jalousie tō te Atua. Mea ʻē tō te taʻata nei. E aha paʻi te vāhi taʻa ʻē? Teie nei, te Atua, ʻOia te Fatu te mau mea atoʻa, mau mea atoʻa nāna. E ʻua faʻaara mai te Atua, mai roto mai tāna pāpaʻiraʻa moʻa, i roto i te ture 10 ʻaore. ʻEiaha tō ʻoe e Atua ʻē atu iāʻu nei. Teie nei, hōʻē huru atoʻa ia, ia tāua e te taeaʻe Philip, ʻia faʻaea tāua i tā tāua vahine. ʻEiaha tā ʻoe e tāne ʻē atu iāʻu nei. Pē te peu e tō tāua hoa, ʻaore rā, tāua atoʻa e motu paʻi te ʻatiraʻa. Haere atu ra te tahi, tīpeʻe atu ra te tahi hoa taʻa ʻē atu. E māuruuru ānei ʻoe? Terā rā pohe tō te taʻata nei, e faʻatupu paʻi ʻōna te ʻino. ʻĀreʻa rā te Atua, ʻua faʻaʻoromaʻi ia te Atua. E tē hiʻopoʻa noa mai nei ʻōna ia tātou. E roto i te ʻāʻamu nō ʻĪteraʻera, e hia matahiti tō te Atua aupuru noa ra ia ʻĪteraʻera, tāiva noa ra ʻĪteraʻera, faʻaturi noa ra, ʻia paʻi te hiʻoraʻa nō Hōtea, te tahi parabole nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera. ʻUa tāiva e te Atua, e hia mai taime, e tae roa vāhi ʻua hoʻohia, te Atua rā ʻua faʻaʻoromaʻi. E roto rā e parau nō Saint Louis, e tā tātou ia i te hepetoma nei, e te hopeʻa rā te reira, e tupu atoʻa te riri o te Atua. Te reira. Nō reira, e atoʻa ia, māuruuru faʻahaʻamanaʻoraʻa mai te reira vāhi, e pūʻoi ia tātou, terā hiʻopoʻa, hiʻopoʻa mai tāmau te Atua ia tātou, mea tātou, mea tāua atoʻa, mai te peu e faʻaroʻo atu ra ʻoe, ʻaita rā māmī, ʻua haere mea faʻanahoraʻa taʻa ʻē atu, e te tahi hoa taʻa ʻē atu. E hiʻopoʻa hoʻi, e tītoro hoʻi ia. Te Atua atoʻa tē haʻapaʻo mai nei. Te pohe ra o te taʻata, e nehenehe paʻi ʻōna faʻatupu te ʻino rahi roa atu. Te Atua tē hiʻopoʻa atoʻa mai nei te Atua ia tātou, e te tahi taime, hutihuti te tariʻa. E ʻaita roa anaʻe hoʻi e faʻaroʻo ra. Tē haʻamanaʻo ia tātou i te anotau ia Noa, haʻamou-roa-hia, nīnā-roa-hia te reira nūnaʻa taʻata, te reira uʻi taʻata. Nō reira, te mahana atoʻa, tē hiʻopoʻa noa atoʻa mai ra te Atua, nō te mea ʻaita atoʻa anaʻe e faʻaroʻo, tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa atoʻa tā te Atua e rave a muri atu. Māuruuru maitaʻi terā, tē pūʻoi ra tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie hepetoma, ʻoia hoʻi, te parau nō te aroha o te Atua e te riri. ʻOia hoʻi, te riri o te aroha o te Atua. Nehenehe ānei e ʻitehia te riri o te Atua? E aha tā tātou māramaramaraʻa i roto i teie tumu parau? Nō reira, tē taiʻo ra tātou i tā tātou ʻīrava, nō te mea, te rahiraʻa o te mau manaʻo, tei roto tātou i terā Taramo 78, nō te mea, e mea faufaʻa teie mau parau tā tātou e taiʻo nei. I roto i te Taramo 78, ʻīrava 38, tē taiʻo ra vau. ʻOia rā, nō te ʻī i te aroha, ʻua faʻaʻore aʻera i tā rātou hara, e ʻaore aʻera i rave pohe roa ia rātou. ʻUa faʻahoʻi pinepine rā ʻoia i te riri, e ʻaore tōna riri i faʻahope-hua-hia. Parau mau roa e te taeaʻe Anselme, ʻāhiri paʻi te Atua i faʻahope na tōna riri i niʻa i te mau taʻata atoʻa. ʻĀhiri te riri o te Atua i vai na i te taime i hāmanihia ai te taʻata, te taime hoʻi i hara ai ʻo Atamu e ʻo Eva, ʻaita rāua faʻahou. E aha te tahi manaʻo nō te ʻiritiraʻa i tā tātou tumu parau nō teie hepetoma e te taeaʻe Anselme? ʻOia, māuruuru taeaʻe Philip, nō reira tē ʻite atoʻa ra paʻi tātou te taʻa-ʻē-raʻa te Atua, e Atua aroha ʻoia, e riri atoʻa rā ʻoia. ʻIa hiʻo nei rā tātou te Atua paʻi, tā ʻoe e faʻahiti ra, te taime i hara ai ʻo Atamu rāua ʻo Eva, te parau mau, ʻua faʻaara te Atua, mahana ʻōrua e ʻamu, e pohe ʻōrua. ʻAhani te reira taime i haʻamou-roa-hia rāua, pohe roa. ʻOti, ʻaita e parau, ʻaita tātou i atu e tupu mai. E ʻere ia tātou faʻahou i roto i te mea Atamu, e terā rā riri tō te Atua, e tāʻiri hoʻi te Atua, e faʻaʻoromaʻi faʻahou ra, ʻua vaiiho mai, e te reira hoʻi te mea ʻua hōroʻa atoʻa mai te faʻanahoraʻa, nō te mea, ʻua ineine anaʻe te Atua nō te ārairaʻa i te ʻohipa e hape e tupu mai. Nō reira, ʻārenio ia, te riro tōna, te ʻiri ʻārenio, te tāpoʻi i tō rāua vaitahaʻa-noa-raʻa. Nō te tāpoʻiraʻa ia tō rāua fifi, tō rāua hara. Nō tātou, tō te mahana, tē vai noa ra ia terā faʻanahoraʻa tā te Atua, te aroha o te Atua. ʻAita ʻōna, ʻaita paʻi te Atua tāhoʻo ʻoiʻoi. ʻUa ʻite tāua, ʻua ʻite ʻoe, e te ʻāfiri, taʻata tuʻu e pōpō ʻoe. E tē vai ra te rēwhiri, ā. Terā hoʻi haʻapaʻoraʻa e hiʻo ʻōna, tāpeʻa, ʻoti. E mea roa ʻōna, haere roa i rāpae, haʻamou roa. Teie nei, te Atua e ʻere paʻi i roto i te reira faito. ʻAita i tiʻa i te Atua te ʻino i tupu mai. E rave ra te Atua hoʻi te mea nō te faʻaʻoromaʻi, nō te aʻo faʻahou mai, nō te paraparau faʻahou mai, nō te haʻapiʻi faʻahou, ʻia nehenehe ʻoia e taui i tō ʻoe haereʻa. Tā te Atua ia e rave ra tae roa mai nō tātou i teie mahana. Tei roto tātou matahiti 2025, mai te here ra o te Atua, faʻanahoraʻa te Atua, tē vai noa ra ia. Mai tā te Pīpīria i haʻapiʻi mai ia tātou. E ʻere nā te taʻata te haʻapiʻiraʻa, nā te Atua, nā te Atua rā. Nō reira, ʻia au paʻi te ʻīrava. ʻOia rā, nō te ʻī i te aroha. ʻĪ i te aroha, te Atua terā. ʻUa faʻaʻore aʻera i tā rātou hara. E ʻaore aʻera i rave pohe roa ia rātou. Terā ia, terā taime hara ra. ʻAita i haʻapohe roa i te reira taime. Taime ā tē hōroʻahia nō rātou ʻia taui, ʻia tātarahapa, ʻia hoʻi mai. ʻUa faʻahoʻi pinepine ʻoia i te riri. Terā, ʻua riri na, e riri na te Atua. Mai terā rā ʻua faʻataimehia, ʻaita paʻi faʻaʻohipahia. E ʻaore tōna riri faʻahope-hua-hia. Nō reira, ʻaita te Atua faʻahope-hua roa tōna riri, terā taime hape ai ʻoe. ʻAita, ʻoe te taʻata e mau. Tē faʻataime noa mai nei te Atua, ʻia au paʻi Petero 2 pene 3 mai te ʻīrava 9, ʻaore te Atua e faʻaroaroa i tāna i fafau mai ra. Mai tā te taʻata e parau ra, faʻaroaroa, e faʻataime noa. Hinaʻaro rahi ra, e faʻaʻoromaʻi rahi ra tō te Atua, ia ʻoe i nehenehe hoʻi e tātarahapa. ʻIa ora pāʻatoʻa. ʻIa ora pāʻatoʻa te taʻata nei. Terā ia taime, tei roto noa ia tātou i te aroha o te Atua, ʻaita te Atua e faʻatupu atu ra tōna riri. Terā rā, te haʻapiʻiraʻa tāpati i te hepetoma, tē faʻaara atoʻa mai ra tātou, tē vai ra hoʻi taime e tāʻiri te Atua. E manaʻo nei vau, te reira tō te tahi parau, e au ʻia faʻaarahia i mua nō nā taʻata. Te rahiraʻa te taime te ʻAifili, parau rahi roa, e aroha te Atua, e aroha te Atua. E nō te rahi paha o te aroha te Atua tō, ʻua ō roa i te taʻa, rave noa atu ai i te ʻino. Rave noa atu ra mai tā tātou, ʻaita, mea aroha te Atua, haʻapaʻo noa i tō hinaʻaro. Tē faʻaara mai ra, parau nā te Atua, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te hepetoma, parau mau, e aroha te Atua, e ʻōtiʻa rā tōna. E ʻua faʻaara mai te Atua, mau faʻanahoraʻa rahi atu. Nō reira, e au Ietu e hoʻi mai nei faʻatītīʻaifaro i te reira mau mea atoʻa. Te tahi manaʻo e taeaʻe Fili, te vai atu ra paha e manaʻo nō faʻahohonu mai ia. ʻAita, parau mau roa, e parau mau roa i te taeaʻe Sam, i roto paʻi i teie tumu parau, mea huru ʻatā, ʻia fāriʻi ʻaore rā ʻia māramarama. Mea nāhea paʻi te aroha e tūʻati ai, e te riri haere ʻāpipiti ai rāua. E au ra ia tātou i ʻite, te riri o te Atua, mai tā te taeaʻe Sam i parau aʻenei, nō te mea, nō tōna here, terā hoa, terā hōroʻahia atu ra. Nō tō tātou here i tō tātou hoa, tā tātou vahine, ʻaore rā i tā tātou tāne, mai te peu e tupu terā muturaʻa, e tupu mai terā riri. Te riri o te Atua, e ʻere paʻi te riri nō te tāhoʻo. E riri rā nō tōna here, ʻua hinaʻaro te Atua ʻia hoʻi mai terā hōhoʻa, te perofeta Hosea, terā parabole i hōroʻahia. ʻIa nehenehe te Atua, ʻia nehenehe ʻo ʻĪteraʻera. Nā roto i te vahine, tā Hosea e māʻiti, teie vahine taiʻata, ʻia taiʻo maitaʻi tātou i te parau a te Atua, e vahine teie ʻo tei mātau teie parau, i teie peu. ʻUa parau te Atua ia Hosea, haere ʻoe i terā vahine ʻo tei mātau i te ʻohipa taiʻata. ʻOe atoʻa te taʻata nei i teie mahana. ʻUa mātau roa tātou i te taiʻata, i te faʻatea i te Atua. Terā rā, ʻua riro te reira hōhoʻa, e faʻaʻite ia tātou ē, parau te Atua i Hosea ē, e ʻoe, tē ʻite roa Hosea e vahine taiʻata teie, te parau te Atua, haere ʻoe i terā vahine nā ʻō. ʻOe atoʻa tātou. ʻUa ʻite tātou ē, te Atua i tōna e faʻaruʻe ia tātou. Te riri o te Atua, eʻita paʻi, e te taeaʻe Sam. ʻIa taiʻo tātou i te Pīpīria, e rave rahi atoʻa te mau taʻata e parau nei ē, te tahi atoʻa mau haʻapiʻiraʻa, tae noa atu i te mau faʻatere paha, te tahi mau feiā e haʻapiʻi nei i te parau a te Atua, e parau nei rātou ē, te Atua o te Faufaʻa Tahito, e Atua ʻino, terā ia Atua riri, tā tātou ia i te, Ietu rā, ʻaita terā e Atua aroha, nō reira Ietu i haere mai ē, nō te faʻaʻite i te aroha, faʻataʻa mai te riri. ʻUa tano ānei te reira manaʻo? E uira te Fili, māuruuru. E pāhonoraʻa, e tū nei hora tāʻu iho pāhonoraʻa, nā ka taʻata noa te reira. Tā te Pīpīria rā e faʻaʻite mai, te Atua mana hope, tē hāmani te raʻi, te fenua, te ʻī atoʻa i roto ra. E te Atua nō te Faufaʻa ʻĀpī, hōʻē ā rāua. Toru Atua nei ā, e nehenehe paʻi hōʻē ā. I roto rā i te ʻīrava, roto i te Faufaʻa ʻĀpī, tē nā ʻō ra, e te parau ia nō te roto. Te ʻevaneria paʻi tā Ioane Pāpaʻi, ē. I vai na te roto i te mātāmua ra. Te roto. ʻAita e tātara mai te, i te Atua ra hoʻi te roto. E ʻo te Atua iho hoʻi te roto. Teie nei, te Atua te Metua, te Atua te Tamaiti, hōʻē ā ia te haʻamataraʻa. E hōʻē ā arataʻiraʻa. E nō reira, e tōʻu manaʻo, mai te mātāmua, mai te ʻōmuaraʻa mai ā. Te hinaʻaro o te Atua, ʻia ʻāfaro noa, ʻia maitaʻi noa. E ʻua hinaʻaro atoʻa ra te Atua e aʻo ʻoiʻoi paʻi ia ʻĪteraʻera. ʻIa nehenehe ʻo ʻĪteraʻera i hoʻi ʻoiʻoi mai. E ʻite ia tātou e tāpae i roto i te fāito o teie mahana. Nō te taiva ra ʻo ʻĪteraʻera, e turituri noa ʻĪteraʻera, te reira haere noa terā uʻi, e nō te rahi o te faʻaʻoromaʻi o te Atua, ʻua raʻe roa mai, tae roa mai i teie mahana nei, tē ʻite ra tātou, tē ʻūʻana roa atu ra, e ʻua tāhiti roa atu teie nei ao, te tāhuriraʻa i roto i tāna mau peu, i roto i tāna mau faʻanahoraʻa, nō te faʻatea ʻē roa atu iāna i te Atua. ʻĀreʻa te Atua, tē hinaʻaro, tei pihaʻi iho noa te Atua ia tātou mau taime atoʻa. Terā aho ra tā tāua fānaʻo ra, tā tātou pāʻatoʻa e huti ra. E ʻere nā te ʻaivānaʻa, e ʻere nā te taʻata, te Atua terā e hōroʻa noa mai ra. Amen. Mea, ʻo tāua rā te taʻata nei, tē ʻimi nei tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia au paʻi tōʻu hinaʻaro. ʻIa au te mea e navenave ai tōʻu feruriraʻa. Terā ia, mea maitaʻi e faʻatea i te Atua. E haʻamanaʻo tātou, ʻeita tātou nehenehe e faʻaʻoʻoʻo tāmau noa i te Atua. E rave rahi ʻere tei faʻaʻoʻoʻo i te Atua, ʻaita riʻi e parau, mau te oraraʻa. Tā Pauro atoʻa e piʻi mai ia tātou, ʻia hoʻi pāʻatoʻa tātou i te Atua ra. E nō reira, nō te parau, nō te faufaʻa tahito, e hoʻi i te Atua ra. E ui paha rātou, nā hea rātou te hoʻi. Mea nō tāua rā i teie mahana, parau nei e hoʻi i te Atua ra. Nā hea tāua te hoʻi i te Atua ra? ʻUa haere roa mai Ietu i roto i te fenua nei. ʻO Ietu iho tei haere mai terā roto i vai nei i mātāmua ra. ʻUa tiʻahapa mai ra i rotopū ia tātou i te taʻata nei, e ʻua ʻite atu te taʻata nei tōna hanahana e te parau mau, mai te tamaiti fānau tahi a te Atua ra. E aha atu ā paʻi, ʻua haere roa mai Ietu, ʻua rave Ietu te mau faʻanahoraʻa atoʻa nō te faʻaora tātou i te taʻata nei, tē ani noa mai ra tātou, ʻia hoʻi iāna ra. Parau ra Ietu, hinaʻaro ʻoutou iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu ra mau parau. E taua mau parau, tei roto i te pāpaʻiraʻa moʻa. Fānaʻo rahi ai ia tātou teie nei. Nō reira, tē vai atu ra paha te manaʻo, te Philip. ʻAita, tē tūʻatiraʻa ra tō tāua manaʻo, nō te mea, tā tātou ʻīrava o tei hōroʻahia mai teie Taramo 78. Tē faʻaʻitehia ra paʻi e te taeaʻe Anselme, te ʻaʻamu, te parau nō ʻĪteraʻera. Paraparau tāmau tātou, ʻite tātou ʻia taiʻo tātou i nā puta e pae, tā Mōte i pāpaʻi, tē faʻatiʻahia ra te parau o ʻĪteraʻera mai te taime te Atua i ʻāfaʻi tītī ai iāna i ʻAifiti, e i te taime i tātarahia mai ai. E ʻua faʻahoʻihia i Tanaana. I Tanaana, e ʻua ʻite tātou e aha te ʻohipa tā ʻĪteraʻera i rave, i roto i terā 40 matahiti. E te taeaʻe Anselme, ʻia taiʻo na tātou i terā pene, ʻia terā pene, terā Taramo 78. Tē ʻite ra tātou ē, tē parau ra paʻi te pāpaʻi ʻAtafa, tē parau ra ʻōna e faʻaʻite. Faʻaʻite i tā ʻoe mau huaʻai. Mea nāhea te Atua. Noa atu te faʻaroʻo ʻore o ʻĪteraʻera. ʻĪteraʻera. ʻAita rā te riri o te Atua i vai tāmau noa. I riri na te Atua, nō te faʻaʻite ia ʻĪteraʻera ē, e ʻere te reira i tā ʻoe ʻohipa maitaʻi. ʻUa ʻite tātou, mea rahi te mau ʻohipa i tupu. ʻUa haʻamau te Atua i te tahi ʻōpū, nō te mea, ʻua parau te Atua ē, ʻeiaha ʻoutou e rave i terā mau ʻohipa. ʻUa haʻamori rātou i te mau ʻītoro i te taime haere ʻo Mōte i te mau, i te hoʻiraʻa mai, tē haʻamori ra, e ʻere ʻo Mōte e paraparau nei i te Atua, e ʻere rātou e paraparau nei i te tahi Atua ē. Tē ʻite ra tātou e te taeaʻe Anselme, terā paʻi te huru o te taʻata, tauiui noa, nāhea atoʻa te Atua, i roto i, ʻaita te Atua i faʻahope roa, terā ʻīrava tā tātou, ʻaita paʻi te Atua e faʻahope roa i tōna riri. ʻUa riri te Atua nō tōna here, ʻia nehenehe teie tariʻa turi o te taʻata hara ʻia faʻaroʻo, e ʻia hoʻi te Atua ra, e aha te manaʻo, e te taeaʻe Anselme. ʻOia roa, mea rahi te mau hiʻoraʻa, e tē haʻamanaʻo atoʻa ra tātou i terā ʻīrava, te hōʻē taime, te riri o te Atua, hinaʻaro nei haʻamou te nūnaʻa. Teie nei, ʻo Mōte rā tei tāparu. Tāparu. ʻUa tāparu ā Mōte, e teie nei, roto paʻi terā tāparuraʻa, ʻua marū ā ia te Atua. ʻAita paʻi e faʻahope roa ʻino hia tōna riri, ʻua nehenehe ā ʻoia ʻia marū mai, ʻia fāriʻi mai te tātarahapa. Nā roto ia i te hōʻē taʻata. Hōʻē noa ia taʻata. ʻO Mōte paʻi te reira, ʻai te Atua, tō ʻoe paʻi iʻoa, ʻeiaha e ʻino tō ʻoe iʻoa, ʻia hanahana noa tō ʻoe iʻoa. E ʻohipa atoʻa ia, te au i teie mahana, ʻia faʻaʻitehia. ʻIa hanahana, ʻia moʻa te Atua, te iʻoa o te Atua ra ʻo Iehova. E aha te tahi Atua ʻē atu? E te parau ra te Atua, te Atua, ʻeiaha tō ʻoe e Atua, e Atua iāʻu nei. ʻEiaha tō ʻoe e parau faufaʻa ʻore noa i te iʻoa o te Atua ra. Nō te mea, e Atua tāhoʻo. E roto i terā manaʻo tāhoʻo, roto i te reo farāni, terā ia jaloux, e Atua tāhoʻo ʻoia. Teie nei, ʻoia, e papaʻi ʻōna. Nō reira, teie mahana ʻia hiʻo nei tātou, ʻeiaha tō tātou parau, e aroha te Atua, faʻaea noa i te parau nō te aroha, e te parau nō te tāhoʻo a te Atua, ʻai, e huna paʻi tātou. E tae terā mahana, e haʻamau e tāhoʻo mai. E ani mai te taʻata, ʻai, ʻua ʻite ʻoe, ʻaita rā ʻoe e faʻaʻite iā mātou. ʻAita rā ʻoe e faʻaʻite. Teie nei, nō reira, roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē hiʻo nei, tē hinaʻaro atoʻa mai nei, e faʻaara ia tātou, Terā faito tō te Atua, e ʻoti atoʻa tōna. E roto paʻi terā e mea, roto i terā Taramo 78, mai tā e faʻahiti ra. Te mau metua, tē aʻo ra i te mau hui tamariʻi i muri mai, ʻia haʻapiʻi tō rātou i tō rātou uʻi tamariʻi, ʻia vai tāmau paʻi teie faʻaararaʻa. E tae mai ia tātou te mahana. ʻAita e parau taʻa ʻē atu, ʻaita e Pīpīria ʻāpī. Tō Pīpīria nō nei ā, e tō mau aʻoraʻa nō nei ā, tē au ʻia faʻaʻitehia, e ʻia faʻaarahia te mau nūnaʻa atoʻa e vai ra i teie mahana. Tō tāua uʻi i teie mahana, e Philip, tō tāua ʻāpīraʻa, e parau nō te pureraʻa, mau vāhi atoʻa. E parau i noaʻa mai terā parau, e nūnaʻa pure, nūnaʻa mea māʻohi. Mai teie mahana, tē haere mōrohi ra. Tē hia atu ra. Tē hia atu ra, tē mōrohi atu ra terā mau pātēraʻa ʻoe, mau tuaroʻiraʻa, e aha atu. Tē mōrohi atu ra. E aha paʻi te faito, te uʻi ʻāpī i teie mahana? Tē ʻua ʻī ānei rātou i te parau nā te Atua? ʻIa faufaʻa rahi, ʻia faʻaarahia. E ʻua hinaʻaro te Atua nā roto i te Taramo nei, ʻia aʻohia te mau parau tamariʻi, tā ʻoutou uʻi tamariʻi, e mau uʻi tamariʻi i muri atu. ʻAita ʻōna e mau ra, ʻia vai tāmau noa, ʻia ʻite te mau taʻata atoʻa te aroha o te Atua, tē vai ra te mahana e pāpaʻi atoʻa ʻōna. Te tahi manaʻo. Te tahi atoʻa manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i te mētēpara. ʻUa riri na te Atua ia ʻĪteraʻera. Terā rā, noa atu ā ʻua riri te Atua, tāmau ā te Atua e faʻaʻamu iāna. ʻIa hiʻo paʻi tātou i te rahiraʻa, mai te mea ra, ʻia au te nūmera, tei niʻa rātou i te mirioni o te mau taʻata. Mai te mau metua tae roa atu i te mau tamariʻi, e te mau ʻanimara. E au te māʻa ʻia faʻaʻamuhia teie nana. I roto i te mētēpara. I roto i te mētēpara. Noa atu ā, ʻia tae te hōʻē taime riri te Atua nō te turituri, nō te ʻetaʻeta o te ʻaʻī o ʻĪteraʻera, ʻaita te Atua e faʻaea i te faʻaʻamu, faʻaʻamu noa, mai tā ʻoe e parau ra, e au te mau metua e faʻaʻite, faʻaʻamu noa, faʻaʻamu noa, faʻaʻamu noa, faʻaʻamu noa. ʻIa ʻite paʻi ia te taʻata ē, ʻia hiroʻa e paha tātou taʻata nei, teie paʻi mau maitaʻi, teie mau haʻamaitaʻi tā tātou e parau nei, ʻaita, auē tāʻu faʻaʻapu, auē tāʻu mea. ʻIa hiʻo tātou nō ʻō mai te reira te Atua ra. Ia ʻĪteraʻera paʻi terā tau i te mētēpara ra, fāriʻi rātou terā māna, topa mai nā niʻa i te raʻi. ʻUa faʻahiahia rātou i te reira. Te haereraʻa mai Ietu, tē parau ra Ietu, ʻo vau te pane ora. ʻO vau te mea mau tā te Atua e hōroʻa mai nō te ora. I roto i tō tātou oraraʻa pae vārua, ʻia fāriʻi atoʻa tātou i te parau mau nā te Atua. E nō reira, roto paʻi i te ʻīrava 40, terā Taramo 78, nā ʻō ra, te pinepine o te Atua, te pinepine o tā rātou faʻaʻoʻoraʻa atu iāna i te fenua moʻemoʻe ra ē. E te pinepine hoʻi o tā rātou fāriʻiraʻa atu iāna i te mētēpara. ʻUa pinepine nūnaʻa ʻĪteraʻera te faʻaʻoʻo i te Atua, ʻaore tāua, te parau faʻaʻoʻo, tāua ʻore paha, faʻaroʻo ʻore, e haʻapaʻo i tō rātou hinaʻaro. ʻUa pinepine atoʻa ra hoʻi te Atua i te fāriʻiraʻa atu iāna i te mētēpara. ʻAita te Atua e faʻaruʻe. Faʻaʻoromaʻi ā, faʻaʻoromaʻi ā. Teie mahana atoʻa tē faʻaʻoromaʻi noa atoʻa mai ra te Atua nō tātou, nō te mea hinaʻaro nei ʻia roaʻa ia tātou te ora mure ʻore. Faʻaitoito ana ē, e nō reira teie e parau nei, e te taua, taeaʻe Philip, e teie nei tāpeʻa nā tāua noa, ʻia faʻaaratohia te nūnaʻa, te taʻata atoʻa, e tē vai ra atoʻa ra te riri o te Atua, e ʻoti atoʻa tōna, e tē vai ra te faʻanahoraʻa, tā tātou e ʻite mai, i te mau ʻīrava i muri nei. Taeaʻe Sam, mātāmua ra i tō tātou tau. ʻIa riri nei tō tātou mau metua ia tātou, e pāpaʻihia tātou. Teie mahana ʻeiaha e pāpaʻi faʻahou, ʻa hoʻi rohi ʻoe i te haʻavāraʻa. Terā tau, ʻua paʻari mai tātou i teie mahana. Terā mau pāpaʻiraʻa i pāpaʻihia mai, ʻaita hōʻē noa e pāpaʻi i faʻaʻino i tō tātou oraraʻa. ʻUa riro rā i tauturu ia tātou, nō te taui, ʻia taui tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Haʻamāuruuru tātou i tō tātou mau metua. ʻAita ānei te tahi ʻere, e vai ra i roto paʻi, tē vai ra hoʻi te tahi mau pāpaʻiraʻa, ʻaita i tano. Mea, ʻua ʻite rā tātou ē, ʻia au atoʻa i te haʻapiʻiraʻa a te Atua. Mea, te metua e pāpaʻi, haʻapiʻi tāna mau tamariʻi, nā roto i te pāpaʻiraʻa, mā te faʻaʻiteraʻa i muri mai, tōna here i tāna mau tamariʻi. E ʻite nei te mau tamariʻi ē, ʻua here te metua iāna. Noa atu te pāpaʻi i pāpaʻihia mai e te tamariʻi. ʻUa ʻite ʻōna ē, e maitaʻi teie e hōroʻahia mai nei, mai tā tātou i ʻite. Tō tātou huaʻai, ʻua ʻite tātou i te reira mau, ʻua faʻaruru mai, ʻua faʻaruru tātou i te reira. E aha te tahi manaʻo e tauturu ra i roto i tō tātou oraraʻa? I roto paʻi i terā parau nō te pāpaʻi, terā ora, ʻo tāʻu i here ra, ʻo tāʻu e pāpaʻi. Teie nei parau mau, e fānauraʻa mai tā tātou mau tama, i roto i terā faito naʻinaʻi. E ʻite tātou te hape. Tē aʻo atu ra tātou, mea nā roto noa i te parau. Te tahi huru pāpaʻi atoʻa terā. ʻAita e hōʻē tamariʻi, ʻohipa, ʻaita e tano ra. I niʻa iho rā tōna faito, tōna faito matahiti, e ʻite ʻoe e haere tūpaʻi te tahi, e tū, e tū te ʻohure. E te parau tā ʻoe e hōroʻa atu ra, te papaʻi ra, mea haʻamata te papaʻi ra, te ʻāpī roa ra. ʻUa mātau na. E tae nei te hōʻē faito mai te, ʻua fati ʻōna ra, e te reira arataʻi ra, te reira huru papaʻi ra, e ʻite ʻōna e tāiʻa faʻahou, ʻite ʻōna, mai te peu ra, ʻaita ʻoe i papaʻi i te naʻinaʻi ra, nā roto i te parau, nā roto i te aʻoraʻa, nā roto i te haʻapiʻi ra, ʻia paʻari mai, ʻaita, ʻai mea here roa, e te haʻamataraʻa here roa. ʻIa tae ʻōna te tahi faito matahiti, parau atu ʻoe, e turituri mai, ʻaita roa faʻahou i parau. Pāpū roa, ʻia piʻo na e te tumu haʻari, terā piʻoraʻa e mea piʻo. Te rahi ra te mea, tei roa paʻi te taʻata e pāhono atoʻa mai nei hoʻi iā ʻoe, i niʻa ʻoe e haʻamata e papaʻi. Taui roa ia te papaʻi ra. E teimaha roa ia, te Atua, ʻaita, te haʻamata roa ra, ʻua aʻo mai te Atua, nā roto i tāna pāpaʻi. Mea parau noa mai, mea haʻapiʻi mai, faʻataiʻohia, poʻipoʻi te hei, poʻipoʻi te hei. ʻIa ʻore ra, e ʻite atoʻa ra tātou te faito o te taʻata nei. Te haʻamataraʻa mea nei, te aʻo, te papaʻi, mea aʻo noa, mea paraparau noa. E te tahi faito matahiti, e faʻataʻa te ʻohure ra. E ʻaita i roa e te ʻohipa, e haere e papaʻi. E ʻite atoʻa ra ʻoe e papaʻi te tahi, e tāpura noa taʻa nei ho. E tae roa te tahi faito, ʻaita i roaʻa faʻahou. Nā ʻoe e papaʻi, ʻa hoʻi i te fare haʻavāraʻa. ʻAi, tae nei te reira faito, ʻo tae, terā taʻata nei te tahi faito huru rahi. Te Atua, hōʻē ā faʻanahoraʻa tā te Atua. ʻIa ʻite atoʻa mai ia tātou, mai te haʻamataraʻa mai, tē vai ra te pāpaʻiraʻa moʻa. Tē vai noa nei te pāpaʻiraʻa moʻa, e aʻo i te taʻata e tae roa i te mahana. Mai te ʻite atoʻa mai ra pāpaʻiraʻa moʻa, e riri roa te Atua. E taua riri ra, e tē vai ra hōʻē mahana, e papaʻi ʻōna. Teie nei terā papaʻiraʻa mai te tau ia Noa. ʻO ʻĪteraʻera, ʻua papaʻi atoʻahia ʻo ʻĪteraʻera. E rave terā he taime, e faʻatītīhia, ʻo haruhia ʻo mea ʻo ʻĪteraʻera, ʻo Ierutarema nā Papuronia. ʻA hoʻi tītī roa ia, hepohepo, ʻaita i nūnaʻa faʻahou, ʻua oti te parau nō ʻĪteraʻera, ʻa hoʻi tītīhia, 70 matahiti. Terā atoʻa rā atoʻa hei mea Philip, ʻua faʻaara te Atua ia ʻĪteraʻera, nā roto i te mau perofeta, ia Itaia, ia Ieremia. ʻA hoʻi tītīhia ʻoe, e tītī ʻoe i raro aʻe i te tahi mana taʻa ʻē atu, 70 matahiti. Te riri o te Atua, ʻo tiʻa tōna. E te riri o te taʻata, tāpeʻa i te taʻa ʻē ra, te riri o te taʻata, te mea ʻaita ʻo tiʻa mea haʻapohe roa. Te Atua rā, hōroʻahia nō ʻĪteraʻera, 70 matahiti. Hope ra hoʻi terā 70 matahiti, ʻua rave faʻahou te Atua te faʻanahoraʻa, ʻia hoʻi faʻahou mai ʻĪteraʻera i te ʻutuāfare. Hoʻi faʻahou mai nei, patu faʻahou ia Ierutarema. E te taeraʻa mai te anotau ia Ietu. ʻUa faʻaara atoʻa ʻo Ietu ia ʻĪteraʻera. E roto paʻi ia terā i Mataio pene 27, e te parau paʻi, e Ierutarema, Ierutarema. E taʻu here ia ʻoe, ʻua haʻaputuputu ʻoe mai te maʻi ʻāmoa, haʻaputuputu tōna fanauʻa. ʻAita rā ʻoe i ʻite i te mahana e haʻamaitaʻihia ai ʻoe. Te ʻore ra ʻo ʻĪteraʻera e faʻaroʻo i te parau nō Ietu, ʻaita i fāriʻi ia Ietu, ʻo rātou mau tei parau atu ē, ʻa faʻatatau roa, faʻatatau roa. E aha te ʻohipa i roaʻa mai? ʻA hoʻi tītīhia ʻo ʻĪteraʻera, mau fenua atoʻa, i te parau i te ʻīrava, roto i Ruta pene 21, te reira pene parau. ʻA hoʻi tītīhia ʻo ʻĪteraʻera, te mau nūnaʻa atoʻa, e tae roa rā te hōʻē faito, te parau nō te mau nūnaʻa. E, ʻia hiʻo ana e tātou, terā matahiti 1948, faʻahoʻi, faʻahoʻi mau ʻĪteraʻera tae roa mai i teie mahana. Teie nei, e aʻoraʻa terā tā te Atua e mai, te ʻua papaʻihia ʻo ʻĪteraʻera. E tātou, e ʻite ai, i tātou, e te Atua e papaʻi ia tātou. Tō tātou rā haere e teie mahana, te papaʻiraʻa a te Atua ia tātou Ietu hoʻi rā mai. I reira e faʻataʻahia ai, te faʻaroʻo, e te ʻore faʻaroʻo. I reira e papaʻihia. Nō reira, te parau nō haʻamāuruuru te haʻapiʻiraʻa tāpati, faʻahaʻamanaʻo atoʻa ia tātou i te tuhaʻa nei. E haʻamanaʻo e aroha te Atua, e haʻamaitaʻi noa mai, e haʻamaitaʻi noa, ʻaita ʻamu noa, ʻia te haʻapaʻo noa i tō hinaʻaro. Te reira faʻanahoraʻa, e tātarahapa ra ʻoe. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru, e te taeaʻe Sam, tē haere ra tāua i terā tuhaʻa, haʻapeʻapeʻahia e te ʻino. Haʻamāuiuihia e te ʻino. ʻOia, e ʻore, e haʻapeʻapeʻahia, ʻaore rā e haʻamāuiuihia, maoti te ʻino. ʻUa ʻite tātou ē, te taime ʻo Ietu i pure i roto i te ʻō i Tetemane. ʻUa tae mai terā hinaʻaro, terā hiaʻai pūai i roto iāna. ʻIa mau ʻoia e tae roa atu i te hopeʻa, terā paʻi, mai terā hōhoʻa i haʻutihia e Mel Gibson, La Passion du Christ. Terā pūai tā Ietu i faʻaʻite i roto i te ʻō i Tetemane. Terā taua ʻino ra. ʻUa tae roa i te hōʻē faito teitei. E au rā, e au teie māuiui ʻia amohia e au. ʻEita te taʻata e amo i te reira māuiui. Hōʻē nā. ʻo Ietu Metia na. E aha te tahi manaʻo pūai tā tāua e nehenehe e vaiiho, nō te mea e ʻitehia i roto i te reira māuiui, te reira peʻapeʻa pūai i tupu i roto i te ʻō i Tetemane, te faʻaotiraʻa tā te Atua i rave, mai te ʻōmuaraʻa mai ā i te taime i faʻaotihia ai e faʻaora i tō teie nei ao, nō te hara i ō mai i roto i teie nei ao. Mea rahi te tahi haʻapiʻiraʻa, mea rahi te tahi faʻaitoitoraʻa tā tāua e nehenehe e tāpeʻa, e hōroʻa nō tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei. ʻOia ia te Philip, teie, hiʻo paʻi tātou terā hepohepo tō Ietu, i roto i, mai te ʻō mai ā e Tetemane, nā mua atoʻa atu, ʻua ʻite te Atua, ʻo Ietu, mea haere riʻi maitaʻi noa terā taʻahiraʻa, muri mai terā taʻahiraʻa. ʻIa tae mai ra i te ʻō i Tetemane, tē ʻite ra tātou tōna hepohepo rahi, e te parau ra, mea toto ra te hou i te haere mai. E aha paʻi terā hiʻoraʻa, te mea hiʻo noa terā ʻua māuiui Ietu e haere atu. Tē ui nei ra tātou, nā vai paʻi i faʻatupu terā mea, terā hepohepo? Nō te aha e hepohepo i roto i terā faito? ʻAita e taʻata e ʻaro mai ra ia Ietu, ʻaita e taʻata e haere mai ra te ʻāʻiri āna, ʻōna iho nō teie, roto i te hiroʻa manava o Ietu Metia, ʻua hepohepo ʻōna, tae roa i terā faito, e pūtoto te hou i te haere mai. E te parau ra mau parau ʻaivana, mau parau taote, ʻia tae nei i terā faito, te tahi māuiui ʻuʻana, ʻaita e roaʻa i te taʻata e faʻaʻoro mai. Faʻaʻoro mai e Ietu. Te ui ra vau. Nā vai i faʻatupu terā? Nā te meʻumeʻu ia o te hara o teie nei ao. E tā Ietu ia e ʻite atu ra, e ʻōna i amo te reira, mai te mea rā, te hara tā i rave, te hara tā tō teie paraneta i rave, ʻo ʻōna ia te tumu. E ʻere rā. Te fāriʻiraʻa ra Ietu, e amo ʻōna i te reira, e nāna e haere e pohe, nō tātou, nō tāua, e tātou pauroa e faʻaroʻo mai nei. Nō reira terā hepohepo. Teie nei, e aha tā tātou hiʻoraʻa? E faʻautuʻaraʻa terā nō ʻō nei, nā vai i faʻautuʻa? Nā tāʻu hara, nā tā ʻoe hara, nā tā tātou hara, i faʻateimaha iāna. E tae roa atu i te mea, ʻua ʻite maitaʻi Ietu terā taime, hora, mau hora hopeʻa te haere atu i te mea faʻatataurohia ai. E tahi mea rā tā tātou i ʻite, terā aroha paʻi, te parau nō te aroha. E hiki tātauro, ʻua pāketihia nā rima, nā ʻāvae, e mai te tātauro faʻatataurohia. Te parau ā mai nei a Ietu ē, tāʻu Metua, tāʻu Metua, faʻaʻore mai tā rātou hara. ʻAita rātou i ʻite e aha tā rātou e rave ra. Vai paʻi ia atu a Te hiroʻa ra nei tāua, te hiroʻa ra nei tātou, e faʻaroʻo mai ra, e nō tā tātou hara, i pohe ai Ietu, e faʻaʻite ra mai e tātou, te teimaha te ʻino, e te foufou o te hara, tā nei e nehenehe e faʻatupu i roto i te oraraʻa o te taʻata nei. ʻIa pohe noa atu ā ʻoe, tā ʻoe hara i rave, tā ʻoe mau ʻohipa tiʻa ʻore i rave. E huru tano ā paʻi, nā ʻoe hoʻi paʻi e fāriʻi. Mea peu rā nā te tahi e pohe, nō niʻa iho te mea ʻino tā ʻoe i rave, ʻaita e hoʻi e tūʻatiraʻa. Mea ʻohipa ia tā Ietu, te Tamaiti a te Atua, te roto i vai nei te Atua, i mātāmua ra, te Atua iho i te roto, tāna ia i fāriʻi, nō roto, nō te here o te Metua, e ʻāpiti atoʻa mai te here o te Atua Tamaiti i roto i teie faʻanahoraʻa. Nō reira, e aha tātou e hiʻo na, ʻaita, i pohe Ietu, e ʻua paha tātou ʻia hiroʻa atoʻa, ʻua pohe Ietu nōʻu. I reira paha tātou tāmata e hiʻo, ʻaita, ʻo vai tāʻu e faʻaroʻo? Hoʻi ānei te Atua ra, ʻaore rā tāmau noa ia te mau mea tāʻu hinaʻaro ra. Nā te Atua tātou e tauturu mai, ʻia rave i te mea ʻaita rā, ʻo Ietu, ʻua pohe ʻōna nō tā tātou hara. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. ʻIa taiʻo tātou i te ʻāʻamu e vai ra i roto i te Pīpīria, mai te taime i poietehia ai, ō mai ai te hara, e tae roa mai i tō Ietu haereraʻa mai i teie nei ao, e tae roa mai tātou nei i teie mahana. ʻIa taiʻo tātou i te ʻāʻamu o te Pīpīria, e ʻitehia tātou i te hōʻē mea e haʻaputapū i tō tātou ʻāʻau. Terā, mai tā te taeaʻe Anselme hoʻi e faʻahiti aʻe nei, te teimaha o te hara, te meʻumeʻu o te hara, te ʻuraʻura o te hara. E ʻua ʻūʻana roa. E parau paha tātou ē, e aha paʻi te teimaharaʻa o te hara, tā Teina i rave, i te taparahiraʻa i tōna teina, ia ʻĀpera. Nō te mea, te reira te ʻōmuaraʻa o te pohe. Te taʻata mātāmua i pohe, teie. ʻUa pohe ʻo ʻĀpera, nō te hara tei ō i roto i te ʻāʻau o Teina. E o Teina. E te reira hara, ʻua vai noa terā tōna haʻamataraʻa. Te reira haʻamataraʻa e ʻua ʻūʻana. ʻIa hiʻo tātou i te ʻāʻamu o ʻĪteraʻera, e rave rahi te mea tō ʻĪteraʻera haʻaririraʻa i te Atua. Haʻapeʻapeʻaraʻa i te Atua. I te taime i faʻariri ai ʻo ʻĪteraʻera i te Atua, ʻua tuʻu te Atua ia ʻĪteraʻera i roto i te rima o te ʻenemi. ʻA faʻaʻitiʻitihia. ʻAita rā te Atua i faʻaruʻe. Tei faʻahou te Atua, tātara mai. E aha te tumu? Nō te mea, te hinaʻaro o te Atua, i māʻiti ai te Atua ia ʻĀpera, i māʻiti ai te Atua ia Noa, i māʻiti ai te Atua ia ʻAperahama, e haere roa mai ē ia ʻĪteraʻera e tae roa mai ia tāua i teie mahana. I māʻiti ai te Atua ia tātou, i māʻitihia ai. Te hōhoʻa o ʻĀpera, noa atu ē ʻua pohe ʻo ʻĀpera, te ʻohipa rā tāna i rave. ʻOia hoʻi terā parau o te faʻaroʻo. Te parau o te faʻaroʻo, nā te reira e tauturu ia tātou, ʻia ʻore te Atua ʻia riri, ʻia pārahi tāmau noa i roto i te riri. Nō te mea, ʻua ʻite tātou ē te faʻaroʻo, te hotu te reira o te Vārua Maitaʻi. E faʻaitoitohia ra i roto paʻi i terā haʻapeʻapeʻaraʻa, tā tātou e ʻite ra o te ʻino. Nō te mea, tē vai ra te tereraʻa o te ʻāʻamu. E te taeaʻe Sam, ʻia hiʻo tāua i te tereraʻa o te ʻāʻamu, ʻino roa ʻo ʻĪteraʻera, ʻa faʻaʻitiʻitihia, ʻaita te Atua e faʻaruʻe, tei faʻahou. Mai tā te Atua e parau ia Hōtea, e tei ʻoe i te vahine taiʻata. ʻOia, tei faʻahou te Atua, tātara mai. Faʻaora. ʻIa riro ʻo ʻĪteraʻera e ʻite nō te Atua. ʻAita ānei hoʻi te reira haʻapiʻiraʻa e tae roa mai nei ia tātou i teie mahana? ʻOia, mea pāpū mai te taeaʻe Philip. Teie nei, tē ʻite atoʻa ra paʻi tātou, i roto i te mau manaʻo e hōroʻa mai nei, te tumu atoʻa paʻi te Atua i riri ai, faʻatupu i te fifi i niʻa ia ʻĪteraʻera. Teie nei, hiʻo nei tātou i roto i te Teuteronome, pene 32, i te ʻīrava 16, te tahi paʻi ia hiʻoraʻa, tē nā ʻō ra. Teuteronome, pene 32, i te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra. ʻUa faʻaʻoʻoʻo rātou iāna i te mau atua ʻē ra. ʻOia, ʻo ʻĪteraʻera. Tē vai ra tō rātou Atua, tei arataʻi mā te temeio e rave rahi, nā roto i te miti ʻuteʻute. ʻAita tātou i ʻite nei te reira fānauraʻa. ʻUa fārerei, ʻua ora roa mau ʻĪteraʻera, nā roto i te miti ʻuteʻute, haere i te tahi pae. Roto i te mētēpara, ʻua faʻatāmāhia. I roto rā i te ʻīrava, nā ʻō ra, ʻua faʻaʻoʻoʻo rātou iāna i te mau atua ʻē ra. ʻUa tae rā mai rātou i fenua Tanaana, mai te ʻēraʻa mai te oraraʻa, moʻehia te Atua, moʻehia, e aha tā te Atua e rave mai nō rātou, terā atoʻa mau manaʻo e faʻahitihia ra i roto i te Taramo 78. ʻUa faʻatupu rātou i tōna riri i te mau mea faufau ra. ʻOia hoʻi, ʻua rave ʻĪteraʻera te mau mea tiʻa ʻore i mua i te aro o te Atua, i tupu ai te riri o te Atua. Tē parau ra te ʻīrava. ʻUa faʻatupu rātou i tōna riri i te mau mea faufau ra. Tātou atoʻa teie mahana nei, ʻia rave tātou te mau mea tē ʻore i tiʻa i te hinaʻaro o te Atua, tē ʻore i rāpae ai te haʻapiʻiraʻa, te aʻoraʻa tā te Atua, tā te pāpaʻiraʻa moʻa e hōroʻa mai, tē faʻaʻoʻoʻo atoʻa ra ia tātou i te Atua. ʻUa hōpoi rātou i te tūtia, i te temoni, ʻaore i te Atua, i te mau atua, ʻaore i ʻitea ra e rātou ra. E i te mau atua ʻāpī, nō ʻĪteraʻera, ʻaore hoʻi i mātauhia e tō ʻoutou hui metua. Terā te mau fifi tā ʻĪteraʻera. Mai te mea ra, te hara rahi tā te Atua e faʻaʻite ra ia Mōte i terā tau, maori rā, ʻia fāriu ʻē ʻoutou, ʻia fāriu ʻē tātou i te mau atua ʻē atu i te Atua mana ia Iehova, te poiete i te raʻi i te fenua, tē faʻaʻoʻoʻo ra tātou i te Atua, e tē faʻatupu ra ia i te riri, te au ʻore o te Atua, e riri ia e pāpaʻihia ai. Teie mahana rā, taeaʻe Philip, te mau ʻīrava e faʻahiti ra, faʻaʻoromaʻi rahi tō te Atua ia tātou te taʻata hara nei. E ʻaita e hinaʻaro ʻia pohe noa aʻe te hōʻē, ʻia noaʻa pāʻatoʻa rā te tātarahapa. Nō reira, e au atoʻa ia te parau, ʻia faʻaarahia, ʻia faʻaʻitehia te mau taʻata atoʻa. E te piʻiraʻa, ʻeiaha e faʻaroʻo noa mai. ʻEiaha e faʻaroʻo mai, e ʻa hoʻi, ʻa taiʻo roto i te parau nā te Atua, e ʻitehia ia ʻoutou, nō te mea te Vārua o te Atua, ʻua hōroʻahia mai, nō te haʻapiʻiraʻa i te taʻata. Te vāhi tē ʻimi ra ʻoe, tē ʻimi ra terā taeaʻe, terā tuahine, i te hinaʻaro, e aha paʻi tā te Atua hinaʻaro e haʻapiʻi mai ia tātou teie mahana. E ʻitehia iāna, nā roto i te mana Vārua Maitaʻi. E ʻere nā roto noa tā tāua haʻapiʻiraʻa, e ʻere nā tāua faʻataui i te taʻata. ʻUa fafau mai ʻo Ietu Metia te parau nō te Vārua faʻaʻo, te Vārua Maitaʻi, nāna e haere mai haʻapiʻi i te mau parau atoʻa tā Ietu i haʻapiʻi mai tātou, ʻaita atu ia vāhi taʻa ʻē atu, tei roto i te Pīpīria, te parau nā te Atua. Tāpaʻo ia nō te here e te aroha o te Atua, tē ʻore hinaʻaro ʻia pohe noa atu te hōʻē, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, e 8 miniti toe e faʻaoti roa ai tātou. E hinaʻaro noa e rave mai te tahi hiʻoraʻa hopeʻa i roto i te pāpaʻiraʻa a te perofeta Nehemia, e Nehemia i te pene 9. E ʻite ra tāua i reira, e tē faʻaʻitehia ra te parau nō te haʻapaeraʻa, e nō te fāʻiraʻa i te hara. I mua paʻi te parau nō te haʻapeʻapeʻaraʻa, tā te ʻino e nehenehe e rave. E ʻua ʻite tātou i te hiaʻai e vai ra i roto ia Nehemia i perofeta, i te hoʻi faʻahouraʻa, e patu ia Ierutarema. ʻUa haere mā, tē tīaʻi ra tātou i hoʻi mai, ʻaita tātou e patu faʻahou ia Ierutarema, ʻua ineine ʻana ʻo Ierutarema, e hoʻi mai rā ʻo Ierutarema. E aha rā tā tātou e ʻite ra i roto i te Nehemia i te pene 9? Nō te mea, pene 9, Nehemia pene 9. Nō te mea, e ʻite i reira te mau, te haʻapaeraʻa māʻa, e te tātarahaparaʻa o te mau taʻata ra. Tē ʻite ra ia tātou i te faufaʻaraʻa o te parau nō te haʻapaeraʻa māʻa. ʻOia hoʻi te faʻaʻereraʻa ia tātou i teie, ʻia ʻite tātou ē, tē ʻite ra tātou haʻati aʻe i teie nei ao. Tē ʻite ra tātou i te mau ʻohipa i tupu ra nā roto i teie nei ao. Tē uiui atoʻa ra tātou. E aha paʻi te tumu, e haere ānei te itiraʻa? Rave noa tātou i te hōʻē hiʻoraʻa i roto i tō tātou fenua. Teie mahana, i haere tātou i rāpae, i rave i te ʻohipa mai te hora 9, haere i te 12, ʻaore rā haere i te hora 2, e ʻite roa i te faʻaora mai raro aʻe i teie mahana pūai. E ʻite roa, mea ʻaveʻaveʻa, i mātau noa ana hoʻi tātou i te rave i te ʻohipa i raro aʻe i te mahana, terā mahana, ʻia tae i te 12, terā roa ʻoe i te mua auahi. ʻUa taui roa te oraraʻa i teie mahana. E haere mai ānei rā teie nei ao i te maitaʻi ra? Tē ʻite ra tātou e te mau ʻaivānaʻa, e rave noa tātou i te faʻanahoraʻa, tiʻoraʻa a te taʻata. Mai te peu ē, eʻita te oraraʻa o te taʻata e taui i roto i te ʻino, terā, haʻapeʻapeʻahia ra terā ʻino tā ʻĪteraʻera i rave. ʻUa faʻaʻere rātou i te māʻa. ʻUa tātarahapa rātou i mua i te Atua. Terā anaʻe te rāveʻa, nehenehe ai tātou e hoʻi i te Atua ra. Te Atua, ʻua ʻite tātou mai te ʻōmuaraʻa mai o te Atua ata, e Atua aroha tō tātou. E terā aroha, ʻaita tōna e faito, ʻaita tōna e ʻōtiʻa. Te aroha o te Atua, te reira te huru o te Atua, e aroha nō ʻōna. Mai te peu ra e tātarahapa tātou. Te reira nō tā tātou rāveʻa, te reira te rāveʻa tā te Atua i hōroʻa mai. ʻIa tātarahapa tātou. Tā ʻĪteraʻera i rave i roto i te pene 9, Nehemia. Taime tō ʻoutou ʻa taiʻo, taiʻo maitaʻi ʻoutou i terā pene 9. Nō te mea, i muri aʻe i tō rātou tātarahaparaʻa, hōroʻa te Atua i te pūai. E ʻia manuia. Nō te mea ʻenemi rahi teie haʻati ra ia ʻĪteraʻera. E aha te tahi manaʻo, nō te mea tē piri roa atu ra tāua e 5 miniti noa e toe ra. Māuruuru te Philip, maori rā ʻaita atu ha parau, mai te peu tē faʻaarahia mai ra. Nā roto paʻi i te haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou, tē faʻaarahia mai ra tātou, tē vai ra te oraraʻa maitaʻi, ʻia auraro te parau nā te Atua, e terā oraraʻa, ʻaita e tiʻa i te Atua, mai te huru ra tē faʻaʻoʻo ra tātou i te Atua, e ʻaita atu hoʻi rāveʻa, e ʻoi tātarahapa. Mai te reira atu ā, e au atoʻa ia te taʻata i ʻite. E au atoʻa paʻi te nūnaʻa i ʻite, mau taʻata atoʻa i ʻite, e aha rā paʻi te vāhi taʻa ʻē i roto i te Atua, i rāpae i te Atua. E reira paʻi e ʻite ai, ʻae, e taui atu, e rave ia te manaʻo e tātarahapa. Mai te peu ʻaita te taʻata e ʻite, e vai noa, e maitaʻi nō te Atua, maitaʻi nō te Atua. ʻAita paʻi i ʻite, tē vai ra te hōʻē faʻautuʻaraʻa tā te Atua e hōroʻa mai. E aha ia tā te tātarahapa. E te manaʻo rahi tō terā mahana, ʻaita tātou raro aʻe faʻahope ture, tei raro aʻe tātou i te aroha. E aroha noa, e aroha noa, ʻaita e ture. E faʻaara mai ra te Pīpīria, te Tohereta, pene 12 te ʻīrava hopeʻa, e ʻua tātou te reira aroha. E mai te peu haere noa tātou e aroha noa e tae noa atu i te hopeʻa. Tē faʻaʻite ra te Tohereta, e tae noa te hopeʻa, e tupu te haʻavāraʻa, e riri ʻāfaʻi mai i mua i te Atua, te parau nō te haʻavāraʻa, e ʻitehia ai mea, Tohereta. E Tohereta pene 12. Tē nā ʻō ra, Tohereta pene 12, te ʻīrava 13. E faʻaroʻo na tātou i te faʻaotiraʻa o taua mau parau nei. ʻO te Atua tē mataʻu atu, e haʻapaʻo hoʻi i tāna parau, i tā te taʻata atoʻa, ʻo tā te taʻata atoʻa ia e ʻati noa aʻe. E hōpoi atoʻa te Atua i te mau parau atoʻa i te haʻavāraʻa, e te mau mea moʻe atoʻa, te maitaʻi e te ʻino. Mai te peu paʻi ʻia tae i te hopeʻa, e aha te mea terā hopeʻa, tē vai ra te parau nō te haʻavāraʻa. Tē parau nei tātou nō te haʻavāraʻa. Haʻavāhia tātou i mua i te aha? E au ia te tahi ture, faʻaʻite mai ē, terā, ʻua rave ʻoe terā, ʻaita e tiʻa, e ʻua rave ʻoe terā mea maitaʻi, e haere ʻoe te pae maitaʻi, haere ʻoe te pae ʻino. Nā te ture e faʻaʻite mai. Teie nei, te tahi uiraʻa tāʻu e ui ra. E tae nei terā haʻavāraʻa paʻi e faʻahitihia ra te Pīpīria. Haʻavāhia tātou i tāua i ture. Ture farāni, ʻaore ture Tinitō, ture ānei a te Marite. Nā te Atua te haʻavāraʻa, nā tāna parau e haʻavā ia tātou, nā te ture a te Atua e haʻavā ia tātou. Te reira vāhi, ʻaita e tāponiraʻa, ʻaita e hororaʻa, ʻaita e petaraʻa. Te Atua ʻua ʻite mātaro mai te ʻōna, te hiʻopoʻa mai nei, tāpeʻa i roto i te reo Tahiti, e Atua hiʻopoʻa te Atua. I roto i te reo farāni, Dieu jaloux. Te hiʻopoʻa noa mai nei te Atua ia tātou, ʻia tae nei terā mahana haʻavāraʻa. ʻAita e nehenehe parau te, ʻaita mea hapehia paʻi terā mea. Haʻavāhia tātou i te ture a te Atua, ʻia au tā te ʻīrava e parau nei. E te mea ia ia tātou te taʻata nei, ʻia haʻapaʻo. Maitaʻi noa atu ā tō tātou haere i teie mahana, e ara rā, tē vai ra te haʻavāraʻa i tae i te hopeʻa. E nā vai haʻavā ia tātou, e parau nei parau nō te haʻavāraʻa, e parau ia. Nō reira paʻi tā tātou upoʻo parau. Te upoʻo parau te haʻapiʻiraʻa tāpati. Te aroha, e te parau tiʻa a te Atua. Parau nei he parau tiʻa, la justice. Tē vai ra terā nota parau nō te ture. E ia tātou parau nei, ʻua faʻaʻorehia te ture, tei raro aʻe tātou i te aroha. Aroha noa, aroha noa, ʻia tae i terā mahana, nā hea mea haere ra i te haʻavāraʻa. E mea rahi tā tātou i ʻite, ā? ʻIa parau nei e haere i te haʻavāraʻa. ʻAita ʻoe i ʻite e aha te tumu parau mai, tei te hea e haere i te haʻavāraʻa. ʻAi, e haere mai, oui, oui. E aha paʻi te ʻohipa e tupu. ʻOhipa taiāhia, te parau nō te haʻavāraʻa, e te feiā tei rave i te ʻino. ʻĀreʻa rā te feiā tei rave i te mea ʻāfaro, mea tano, te mea tiʻa mua i te ture. ʻAe, haere ʻōhie noa mai ʻōna. Hōʻē ʻaita ʻōna. ʻAe, ʻua ʻite ʻōna, ʻaita ʻōna i te reira fifi, ʻua ʻite ʻōna e maitaʻi tāna i rave. Hōʻē huru tō teie parau tā te Atua e hōroʻa mai nei. ʻAe, taiʻo faʻahou ā vau. E faʻaroʻo na tātou i te faʻaotiraʻa o taua mau parau nei. ʻOia, mau parau tō i pāpaʻi i roto i te Pīpīria. E aha tōna faʻaotiraʻa? E aha tōna hopeʻaraʻa? ʻO te Atua te mataʻu atu, e haʻapaʻo hoʻi i tāna parau, ʻo tā te taʻata atoʻa ia e ʻati noa aʻe, e au ʻia haʻapaʻo, ē? ʻAita e hōʻē taʻata maʻiri, mau taʻata atoʻa e ʻati noa aʻe. ʻĪrava 14, nā ʻō ra, e hōpoi atoʻa te Atua i te mau parau atoʻa i te haʻavāraʻa, e te mau mea moʻe atoʻa, te maitaʻi e te ʻino. Nā te Atua e hōpoi nei i te haʻavāraʻa. Nā te Atua terā convocation, terā tītauraʻa. E ʻere nā te haʻavāraʻa i Papeʻete e tītau mai iāʻu. E noa atu ā paʻi nā te haʻavāraʻa i Papeʻete e tītau mai, haere mai i te haʻavāraʻa. ʻAi, ʻaita nei ʻoe e taʻa mai te ʻehara te ʻohipa tā e haere. ʻAi, e taiā hoʻi te ō mai. Hepohepo, manaʻo atu ra ia, e aha i te ʻohipa i tupu. Mai te peu ra ē, ʻaita hōʻē ʻohipa, ʻaita hōʻē fifi noa, ʻaita hōʻē manaʻo noa, ʻaita hōʻē ʻohipa tiʻa ʻore. E haere hoʻi ʻoe mā te hau. Hōʻē ā parau nō tātou i mua i te Atua, mua i tāna haʻavāraʻa, e faʻaruru atu ai. Faʻaruru ānei tātou i terā maitaʻi tā te Atua e hōroʻa mai tā tātou e fāriʻi, ʻaore e fāriʻi ānei tātou te riri tā te Atua, tā tātou e faʻaʻoʻo noa ānei te Atua. Taua mahana ra ia ʻite ai, terā rā, te parau paʻi, taua mahana ra paʻi ia ʻite atu ai. Mea, teie rā mahana, teie taime nei, tē faʻaarahia ra tātou i mua i te parau nā te Atua, tē vai ra te haʻavāraʻa a te Atua. ʻAita tātou e faʻaʻore atu ai. Te Atua, e aroha te Atua, e parau tiʻa atoʻa rā tāna. E nā tuhaʻa e piti, e te paʻi te, e haere ʻāpipiti noa rā. Amen. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. ʻOia mau, nō te mea, i roto i te Nehemia i te pene 9, taiʻo atu ai te ʻīrava, i te pene 8, e terā ʻīrava hopeʻa roa. Nō te mea, e aha paʻi te tumu i pāpaʻihia i te pene 9. Taiʻo noa hia ihora taua puta ture a te Atua ra terā ture, tā te taeaʻe Sam i paraparau aʻenei ia tātou. Mai te mahana mātāmua mai, e tae noa aʻera i te mahana hopeʻa, ʻua haʻapaʻo atu ra hoʻi rātou i taua ʻōroʻa ra, e ruʻi hitu aʻera, e tae aʻera i te mahana vaʻu ra, e ʻāpoʻoraʻa moʻa ia, mai tei parauhia mai ra. ʻOia hoʻi, ʻua ʻite rātou ē, tē faʻaitoito ra ʻo Nehemia ia rātou, e hoʻi te Atua ra. Nō te mea, tā te ʻino e haʻapeʻapeʻa, tā te ʻino e faʻatupu, haʻapeʻapeʻa ʻoia i te ʻāʻau o te Atua. E tē tāparuhia ra tātou, māua nā mua roa, tē tāparuhia ra mai, tē tāparuhia mai ra māua ē, faʻaruʻe i te ʻino, ʻa hoʻi te Atua ra nō te mea, tē hinaʻaro mai ra te Atua i te mea maitaʻi, ʻeiaha rā te mea ʻino. Te tahi manaʻo hopeʻa e te taeaʻe Sam, e fārerei ā tātou ananahi, nō te mea ʻua tae te hora, faʻaoti atu ai tātou, e pārahi, e maitaʻi tātou i te mahana, manaʻo hopeʻa faʻaoti mai ai tā tāua pure. ʻAita, te tahi manaʻo tōʻu, haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō teie nei tumu parau hōroʻahia mai i tō tāpaparaʻa nā tātou i te hepetoma nei, ʻia ʻite tātou, e ʻia nehenehe atoʻa ra ʻia faʻaara i te tahi pae, tē vai ra, tē ʻite atoʻahia ra i roto i te parau nā te Atua, te riri o te Atua, e riri te Atua, e faʻaʻoromaʻi rahi atoʻa ra tōna, ʻeiaha rā tātou e tāmau noa i te faʻaʻoʻoʻo nō te Atua e tae noa atu i te hopeʻa, e taime teie nō tātou ʻia nehenehe e tātarahapa ʻia hoʻi mai te Atua ra. Māuruuru nō te mea tē faʻaarahia mai ra tātou nō te Atua. ʻAita tātou i faʻaarahia ra, haere matapō noa atu tātou i terā mahana. E te parau ra, tē faʻaroʻo roto ia Ietu, tē ʻore e fāriʻi, tē ʻore e taʻua. Tiʻamāraʻa atoʻa te taʻata. Tiʻamāraʻa atoʻa te taʻata, nā te taʻata e maʻiti. Teie mahana rā, ʻua faʻaarahia mai tātou, haʻapaʻo anaʻe, fāriʻi i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ā mātou ia ʻoe, nō te mea ʻaita ʻoe e vaiiho noa atoʻa ia mātou i roto i te ʻite ʻore, roto i te pāpū ʻore, e te mau noa ra tō mātou manaʻo i te parau nō te aroha, ʻoia mau, aroha rahi tō ʻoe tō mātou Atua, e ʻua faʻaʻitehia mai te reira nā roto atoʻa i tō Tamaiti fānau tahi, ia Ietu Metia, ʻoia hoʻi te roto, i vai nei te mātāmua ra, i te Atua ra hoʻi te roto, ʻo te Atua ra hoʻi te roto. Riro mai ra te roto ei taʻata, e ʻua tiʻahapa mai rotopū ia mātou te taʻata nei, ʻua ʻī i te mana, e te parau mau. E ʻitehia tōna hanahana, mai te hanahana o te Tamaiti fānau tahi a te Atua ra. Nō reira, ʻo vai atu ā tā mātou e ʻimi, ʻo vai atu ā tā mātou e faʻaroʻo, ʻo Ietu te hepohepo, e tae roa atu te fāito, ʻua fāriʻi ʻoia te tūtia taoʻa rahi, nō ʻia nehenehe mātou ʻia tāmāhia. Nō reira tō mātou Atua, māuruuru e tauturu ia mātou te haʻapaʻoraʻa i tō ʻoe hinaʻaro, te mauraʻa i tā ʻoe ra parau mau, e tē pure atoʻa nei mātou ia ʻoe nō tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei, ʻia tauturu atoʻahia rātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. ʻEiaha tā mātou nei haʻapiʻiraʻa, i tā ʻoe ra hinaʻaro i te aʻo ia mātou te taʻata nei, ʻia ineine atoʻa nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Nō reira, ʻaita e aroha mai tā mātou pure, faʻataʻa i tā mātou hara, e faʻatae atu nei ā nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene.